Юлашки 10 ҫулта производствӑра аманнӑ тата вилнӗ ҫынсен шучӗ 2,5 хут чакнӑ. Апла пулин те ӗҫ сыхлавӗн специалисчӗсем кашни предприятирех кирлӗ. Мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулаҫҫӗ вӗсем тата ҫивӗч ыйтусене татса пама пулать-и? Кун пирки ӗҫ сыхлавӗн специалисчӗсен пӗрремӗш съезчӗнче калаҫрӗҫ. Тӗрлӗ тӗслӗ курткӑсемпе жилетсем, атӑсем, алсишсемпе куҫлӑхсем. Ятарлӑ тума модӑна кура мар, хӳтӗлев пахалӑхӗсене шута илсе туянаҫҫӗ. Паян пысӑк предприятисем те, уйрӑм предпринимательсем те хӑйсен ӗҫченӗсене меллӗ тумпа тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак тӑкаксен усси пурах. Ятарлӑ тум ӗҫре аманассинчен упрать. Республикӑри ӗҫ условийӗсене лайӑхлатмалли программӑпа уйӑрнӑ укҫан 40 процентне пӗлтӗр шар курнисене сиплеме уйӑрнӑ. Ҫакӑн чухлех ӗҫ вырӑнӗнче хӑрушсӑрлӑх йӗркине пурнӑҫа кӗртме тӑкакланӑ. Чӑн та, кунта асӑрханни пӗлтерӗшлӗрех тата йӳнӗрех те кайса ларать. Юлашки 10 ҫулта производствӑра аманнӑ тата вилнӗ ҫынсен шучӗ 2,5 хут чакнӑ. Сергей Грибов ӗҫ сыхлавӗн специалистӗнче 10 ҫула яхӑн ӗҫлет. Аманнӑ, шар курнӑ тӗслӗхсем сахалрах пулччӑр тесен кашни специалистӑн чи малтанах хӑйӗн тивӗҫне пӗлмелле тет вӑл. Унсӑр пуҫне ертӳҫӗсем хушшинче ӑнлану пулмалла. Хӳтӗлев хатӗрӗсем валли ҫителӗклӗ укҫа уйӑрмалла. Пирӗн предприятинче вот кӑҫалхи ҫак 10 уйӑх тапхӑрне илсен пӗр аманнӑ случай та пулман ӗҫре. Вӑл, конечно, нумай килет ответственный ҫынсенчен, хӑшӗсем хӑйсем ҫине хунӑ ответственноҫа вӑхӑтра лайӑх исполнять туса пырсан, пурте работниксем хӑйсемчен ыйтакан вопроссене пурнӑҫласа пырсан, чӑнахах та ҫав аматланнӑ самантсем пулмалла мар тесе шутлатӑп эпӗ. Паян предприятисенче ӗҫ сыхлавӗн шайне 23 кӑтартӑва кура хаклаҫҫӗ. Ӗҫ вырӑнӗсене аттестацилеҫҫӗ, ӗҫченсен сывлӑхне тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Ялсенче ҫав-ҫавах ятарлӑ специалистсем ҫителӗксӗр. Уйрӑмах бюджет учрежденийӗсенче йывӑр ку енӗпе. Предприятире штата кӗскетнӗ чухне те чи малтан ӗҫ сыхлавӗ тӗлӗшпе тӑрӑшакансене чакараҫҫӗ. Ертӳҫӗсем те вӗсен тӗп тивӗҫне ӑнланмаҫҫӗ. Професси шайне ҫӗклес тата ӗҫ вырӑнне йӗркелес тӗлӗшпе кӑтартусене ӳстерес тесе съезда пуҫтарӑннисем координаци канашӗ туса хума йышӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов.